E ciao ensemen, il meis nom è Elin ed oz ischans qui min sguard in visita per la scoula a Donat. Els han ussa gist la davosa lecziun avant che las vacanzas da Nadal entschevan, ma sco emprem lain savurdar tge lias preferias dils scolars da Donat on. Quai è la mia plazza preferida, perquai che avant avevan nus er schon plaz da scola vi, a quel era rut, lura devi er un per accidents, aber ussa vain survegnì in lov, in nov, e perquai essan nus leats a giuan qua prest mintga di. Qua ei in dils mes lias preferias. Jeu lieg u bler ed bugen. Ussa giust sun ti landervaivi da Harry Potter. Il mes liug preferia ei en stanza da scola. Qua sai jeu far geometria. Quei ei mes rom preferia. Mes liug preferia ei qua alla sala da gimnastica. Qua sai jeu giugar unihockey a burapé. Oz è numnadamain il davos di da scola avant che las vacanzas da Nadal entschevan. Silja, t'allegras sin las vacanzas? Fetg. Wow. E sas ti schon che te fast? Ir cun skis alla neiv vean ussa, forsa far un po babysitter, ils frars, alla sora. Cool. Aber per cun skis dovressen un po da plen ec, fa? Ja. Il moment vei betg or bain culla necf cotter nox, schi quei za mei anche fin Nadal ni betg, quei vurdains allo pi tard anche ensemen en l'emissiun. E quest'emda ho Danmark, chi se catta al nord della terra tudesca, detg chi els lessen er en toc dil pol dil nord. Ea dil pol dil nord, quel toc dil mond chi ei pi sensom e chi se consista angal or da glatsch. Al pol del nord ei il punct el pli sisum la rucla del mund. Naven da quei punct sainz marar pia mo encunter sid. El ei buc ina tiara, mobein mo in'insla da glatsch. Tras quei vala il territori entuorn il pol del nord sco mar. Alla mar auda a tuts cun dretgs ed obligaziuns. Mo cunquei ch'ins suppona ch'ei detti ella regiun entuorn il pol del nord massa gas ed ieli, han tschun tiaras pretendiu els davos onns ch'el pol del nord audi ad ellas. La Russia, il Canada, els Stadis Uni, la Norvegia ed il Danimarc. El Canada, la Russia e la Norvegia pretenden ch'el terren sut la mar seigi colligiaus cun lur tiara. Els Stadis Uni pretenden che l'Alaska che auda gie all'America seigi è colligiada cul pol. Ed il Danimarc pretenda quei pervia dalla Grönlanda ch'ei gie territori danés. Entochen oz eisi aschia ch'il pol del nord auda a tuts ed a negin. Ideas co scumparter il territori van en direcziun dad ina tuorta. Mintgina dallas tschun tiaras duei survegnir la part che cunfinescha cun sia regiun. Ussa sto ina cumissiun internaziunala vurdar pli exact e decider allura tge terra chi ho il dretg sen tge toc territori. E scu chi nus hain sentì avant consista il pol di nord angal or da glatsch e perquei egl eir fich fraid adegna là. Il Pol del Nord, in territori alv e freid, propi ferdaglia. Un bia pli freid che nies glatsch dultsch, che nus vein schi bugen la stad. Numnadamain minus 15, toc minus 20 grads ella media mintg'onn. E perche ch'igl è uschè freid sei pol di nord, che savez vurdar siva sen la nossa pagina d'internet simsalabim.rtr.ch. Battaporta fa per mument ina seria nua ch'els dumondan differentas persunas enconuscentas tge istorgias chi sa zoppan davos lur canzuns preferidas. Ed ussa vurdainsa tge chi è la canzun preferida dad Ursina Haller, la snowboardista professiunala. Eu sun Ursina Haller e vegn cul snowboard professiunalmaing e meis song es Sympathy for the Devil dals Rolling Stones. Also eu sun ünchün chi as inamurescha ormai adüna darcheu in nouvas chanzuns e lura taidla quellas sü e jo fin chi nu poss plü dodir. E quista es üna da las unicas chanzuns chi as chatta adüna darcheu sün mia playlist. I hai quai da che far, eu sun ün fan dals ons da 60, sche mai plascha quist movimaint da hippie e hai sun uschè ün pa üna ün pitschen nostalgiker da musica eir e perquai Rolling Stones es ün classiker e hai, es alch chi plascha bain. Però eu n'ha eir ün'algordanza fich persunala cun quista chanzun, cun quai ch'ella as chatta adüna darcheu sün mia playlist, ella eir bler in viadi cun mai. Also sche sche vegn qui pel muond su cun mia assa, Also ena tschernì quista chanzun eir als Giogs Olimpics, per me as po tscherner üna chanzun pel run chi's fa e perquai vegn quista chanzun adüna tschià adimmaint a mai. Hai schon vegn culassa, però eir scha do la chanzun am vegn adimmaint ils Giogs Olimpics e to quist quellas bellas experienzas e perquai es quasi üna hai ün song chi'm accumpagnescha mo tras tuot la vita e che m'allegra adüna che da dir. In bial pignol en stiva cun candelas bein ornau, a culla silla riva lu havean el envidau. Cullas cotschnas splendureschan davent dil tut il mal. Nos cors giubileschan, s'allegran dil Nadal. I vess halt schon plascher schi vessen seneda puspè Nadal tot an alv cun ina massa massa necf. Ma pi moment vei eben betg or uscheia. E perquei vai Elia saver schi dat schiglionza novas necf e va termess Mirko sulla tschercha dalla nossa necf. Ah, spass, nus sun buc in cuolm, ad è bu in nebla sun a Turitg. Ja, a Turitg sun jeu der SRF Meteo tal Felix, ad el sa segir di de mi no che la neiv ei. Felix, no es ella neiv? Also da hat es keinen Schnee und in Graubünden hat es auch keinen Schnee. Es ist einfach viel zu warm. Wenn wir an Sparzalen rauspicken, in Chur ist der Monat bis jetzt 4 Grad zu warm gewesen und in Samaden, wo einfach die kalten Nächte gefehlt haben, da sind wir sogar fast 7 Grad zu tief gewesen. Aber sehen Sie kurz noch ein più exakt da co chi dà bu neiv. Ja, ich zeige euch jetzt, wo wirklich die Wärme herkommt und wo dann auch mal der Schnee kommt. Meinen Sie tuttina oder la plievgia? Ja, man sieht einfach, dass es viel zu warm ist und zwar über längere Zeit. Ich kann das da an Wetterkarten zeigen. Ich habe extra mal die vom 24. Dezember rausgesucht. Da sehen wir die Schweiz und dann sehen wir, dass einfach da von Südwesten, zum Teil sogar von Süden, extrem warme Luft daherkommt. Das ist bis am 24. Dezember immer so und das ist auch noch darüber raus so. Und erst dann nachher, da sehen wir die Wetterumstellung. Das ist dann der 28. und der 29. Dezember, wo man Kaltluftvorstoß von Norden haben. Gleichzeitig ein Tief, das uns dann auch die nötige Feuchte ins Land hineinbringt. Und das könnte dann den grossen Schnee bringen. Aber es ist noch weit weg und es kann recht viel bis dann passieren. A tocca bia maun, buc neiv, ei quei buc in cass special, ston zwar quitaus. Es kommt selten vor, dass es so wenig Schnee hat, aber es kommt immer wieder einmal vor. Es ist nicht einmalig, es gibt auch unterschiedliche Fälle. Manchmal hat es schon im November sehr viel Schnee, dann kommt das Weihnachtstauwetter und dann verschwindet das Ganze wieder. Und dann haben wir auch den Fall gehabt vor 3 Jahren, 2011. Da haben wir bis kurz vor Weihnachten auch überhaupt keinen Schnee gehabt. Es war unglaublich mild gewesen. Dann hat es Rekordschneefälle über Weihnachten gegeben und bis Mitte Februar, zum Teil sogar Ende Februar, haben wir dann sehr viel Schnee gehabt. Also es kommt alles vor, aber ich weiss, es ist extrem ärgerlich, vor allem in Graubünden, wo man vom Schnee lebt. A ti sco meteorolog stos lu dir la glieud na la neiv in bu, ei quei buc malemperneivel. Ja, es ist natürlich schon ein bisschen frustrierend. Vor allem, wir sind es uns jetzt eigentlich auch schon gewöhnt im Jahr 2014, weil wir haben das gleiche Spiel schon im Sommer erlebt. Da haben alle schön und heiß wollen und es ist immer eher ein bisschen kühl gewesen und vor allem auch immer regnerisch. Schon da haben wir verloren. Also man gewöhnt sich langsam an das, dass man den Leuten muss sagen, ja, es ist halt leider so, wir können auch nichts dafür, aber wir verstehen zum Teil die Wutausbrüche der Leute. Vus eis udiu sch'el Felix ha raschun sai esser ch'ei va tocca la fin del meins tocchi dat neiv. Perquei mond jeu ussa a far bogn. Ea Mirko, schi te angal vo a far bogn. Questo prot di Minisguard co dalla scola da Donat. La proxima eda vainsa en Minisguard tot magic, ma de ple dasti betg anc tradeir. Taimp per eir ossa a chesa a decorar il pignol de Nadal ed emprender ed exercitar las canzuns de Nadal pil son bambin. Enfin là fageger tager, igl veja vus oters tots enas bellas festas de Nadal e Merry Christmas! Ciao zusammen! Tschüss!